so àrùn kan ń bẹ tó ti la gbogbo àgbálá ayé já o. Coronavirus ni wọ́n ń pè é. Èyí ni oríkì rẹ̀ o. Coronavirus. Amúnidúró sílé tipátipá. Amúnidaṣọ bomú dandan. Amáràlú òkèèrè wá sílé túláàsì. Ọmọ burúkú tó ń ṣẹ̀rù bà gbogbo ènìyàn. Ọ̀dà jìnnìjìnnì bolé àtókó. Ẹkùn olùkápá gbogbo olóṣèlú. Ẹ̀rù jẹ̀jẹ̀ ẹkùn ọkọ àwọn olówó. Amúnironú ọkọ tálákà. Ìjayà fún gbogbo àgbálá ayé. Okùn tí ń soni mọ́lẹ̀ láì ta kókó. Ẹni a ò rí sójú tó ń jà bí èpè. Àtúnika níbi gbogbo ìnáwó. Ẹ̀rù jẹ̀jẹ̀ ní gbogbo àgbálá ayé. Ológbòjò bàbá China. Afebipani ọkọ Nàìjíríà. Ibà mi rẹ̀ rèé lónìí o. Coronavirus. Má ṣe mí o, má ṣe àwọn olùgbọ́ mi. Ibi ó ti wá ni ó padà sí. Ìbà o. Èṣù má ṣe bí, má ṣe nìkan kan. Èṣù má ṣe bí o, má ṣe nìkan kan. Èṣù má ṣe bí, má ṣe nìkan kan. Ibi ó ti ń bọ̀ ni ó lọ.